Ond ble ni'n dechrau fel arfer? O'n i'n mynd i wedi nos Wener, o'n i chi mae dron trwy'r amser nawr, ydych chi? Wel, lan i Nadolig yn dyfe? Hollol. Yn mis diwetha yma. Nawr den, heno ni'n mynd i wneud mince strwdel. Odi. A chi'n gweld, mae llawer i bobl Elin erfflu wneud tos paste, achos mae dwylo nhw rhy dwym, chi'n gwybod? A mae'ch dwylo chi'n o'r. Ac wedyn ni, mae'r ffilo pastry yma digon rwydd i chi brynu heddi, a i chi wneud llawer o bethau mas ono fe. Wel, Beth sy'n ffilo pastry? Dim ond dŵr a blawd a can. Na gyd sy'n ynddo fe, chi'n gweld? Ond mae machines yn nhw i rowlo fe mas yn denau, chi'n gwybod? Nawr, dwi wedi... Mae eisiau beth i beder sheeten o'r ffilo i wneud y strwdel hyn. Nawr, wi wedi dod i menyn, wedi toddi ar un layer myna, a dwi'n dod i nawr ground almonds fan hyn. Mae'r rhai yn dod i brwsio'n bara, jyst i gael socan e lan. Ond wi'n lico'r idea o'r ground almonds. Mae'n neud e mwy cyfoethog a mwy blasus. Ydy. Chi'n gweld? Na, te ni'n arall drosto fe nawr, menyn lawr. Felly byddai rhaid meddwl bod tipyn o fenyn yn hwn, ond wrth gwrs gan bod dim menyn o gwbl yn y crwsti'n ei hunan. Na beth yw e, chi'n gweld? A wrth gwrs mae menyn Cymru wneud e i mwy blasus hefyd, chi'n gweld, yn dwi e. Rwy'ch chi gadw'ch menyn cyfandirol, felly rwy'n y cwestiwn. Gallwch afne hefyd. Sy'n blastig eto. Afne. A ten, mae ni un fach arall ar to drosto. Dyw e ddim yn rhwygo, chwaith na di yn hawdd iawn. Mae rhaid i chi gadw hwn yn moist os wedon nhw, reit? Achos mae'n sychu'n gloi. Nawr, mae'r gwres mawr dyn ni yn y studio fan hyn, felly chi'n gorfod gweithio'n gloi. Neu byddech chi ffili rolo fe? Odych, ond beth ydw i'n neud embell ywthe yw wneud socan llien tyma bach, jyst bod fe'n ddamp i gadw'r moisture, chi'n gweld, ar tos, ie. Nawr te, ni jyst dod i ben, dwi'n credu. Mae hwnna'n i wneud y bach mwy broi hwnna'n dweud. Odi, un fach arall, a na ni, llwn ni ddod i'r mince arno wedi ni. Nawr, y mince meat i fi'n defnyddio heno yw, os ydych chi wedi ala ôl recites i gyd, yw yn mince meat i. Ie. Os dim siwet yno fe, os dim pîl yno fe, fel mae Elin ddim yn lico yno fe, beth i ni'n dwy'n lico sy'n yno fe. Ie. A mae'r llaeth iawn. A wrth gwrs, dyw e ddim mor sych a beth i chi'n brynu. Wy'n gweld yr un chi'n brynu mor sych, na chi'n chi gweld mae hwn yn llawn moisture fan hyn nawr. Felly mae eisiau beth di bown o mince arno chi, a mae hwn digon rwydd i unrhyw un i wneud. Chi'n i fwydo fe am spel, yn chi swco fe? Odych, fwyaf mae'n cael ei gadw, wrth gwrs, gwell yw e, ynddi fe, chi'n gwybod? O'n i'n defnyddio un ddo, oedd wedi cael ei wneud blwyddyn diwetha, wel oedd hwnna, o'n. O, chi'n meddwl i'n bita hwnnw? Di hwn ddim yn ffôl hefyd. Nawr ten. Nawr ten. Greaseproof paper neu'ch llien chi sy'n gwaniaeth beth o dan y tos. Mae hwn yn helpu chi nawr i rowlo fe, right? Nawr, mae'n gwmws fysa chi'n rowlo Swiss roll. Chi'n gweld? So, na chi'n neud fel plit os wedyn nhw fanna. Cadwch chi rowlo fe, lan a fe, slwch. Na beth allai fod mwy rwydd fanna? Wel, mae wel yn rwydd yn eich dwylo chi. Wel, chi wedi gweld yn rwydd, ynddo fe? Nawr te, codwch e lan, dodwch e ar... Mae parchment e fi fanna. Wy'n gweithio pawb am brynu hwn nawr. Wel, mae'n gret. Os dim eisiau samo fe, mae wedi cael ei samo. A os dim byd yn stico o gwbl iddo fe. Reit. Ac a fydd hwn yn y ffwrn nawr am faint? Am hanner awr, 180 Celsius, 350 Fahrenheit, gas 4, right? Ac wedi, gwydwch chi nawr chi'n cael rai bach o pieces o'r ffilo ma ar ôl, twistwch nhw rown os ydych chi eisiau, a dodwch nhw ar y top fel un. Os ydych chi eisiau bradu nhw, chi'n gweld? Ie. Ac wedi ni, mae ydych chi... Fe ryw rosynau bach ar y top, a dodwch menyn ar reina hefyd, byddai'r tos yn llosgi os na ydych chi'n dod i'r menyn, achos os na ddim sam ynddo fe, chi'n gweld? Nawr, dyma fe'n barod. Dyma'r strwdel. Wedi gogi na digon o icing sugar yno fe, na fel ma'n yn y Swistir, fel bod eiran, a mae hwnna'n edrych yn hyfryd yn dywe. A mae digon i ni gyd fan hyn. Dewch mewn y Shelley, Anne. Dewch mewn. Ie, dewch mewn. Mae pawb sy'n mynd mewn pan mae'n gael bach o flas. Ond i fi wedi un peth cyn bod chi'n cael blas na, reit? Na draw fanna, wi wedi wneud mince pies. Mas o'r site, os ydych chi wedi ala wôl nhw, o'r toast pasta fel biscuit paste, ni'n galw fe.
a'r shortbread topping. Na, mae reina yn cadw am wythnosau, ond os allwch chi gadw nhw. Ac wel, yn lle wneud mince pies, allwch chi wneud yr un hir na, mae tin i gael fel na, dyn nhw ddim rhywbryd i brynu, jyst rhywbeth yn wahanol, a lliw arno fe wedyn ni. Fel nawr ten. Lliw'n holl bwysig. Nawr ten, tra bod chi'ch doi yn blasu'r heina, reit? O bo un fyna i chi nawr. Yna un i Elin. Dwi eisiau rhoi priodas i chi, reit? Ond i ddim yn gwybod, wrth gwrs, beth o'ch chi'n gasglu, chymod, cruisei neu rhywbeth fel yna. Felly, Shelley, chi di agor hwnna nawr, a gyd i eisiau hwnna wedyn ni. A wedyn, mae'n gwybod, oeddech chi'n lle cwca na dda? Na, go. Beth ydych ti'n lle cwca? Na. Wel, mae'r saith sy'n i ti, reit? Un bach glas i ti, te? Lle gorau i ddechrau, dyna dar A un bach pink i Shelley. Diolch yn fawr. Ac y fe, i ddod i'r llun mewn hwnna. O, reit. A ddyn ni'n disgwyl gweld hwnna nawr ar set Pobl y Cwm. Dyn ni'n edrych mas amdano fe, fe? Date, triwch hwnna nawr. Ie, na ten. Mae un... Mae'n hifen? Na, dim diolch. Dim hifen? O, dim yr un peth i Elin ar, wel. Na, dim hifen. Yn hyfryd. Mae Andrew, wrth gwrs, yn fab ffarm, bach. Mae'n gyfarwydd. Ti'n gyfarwydd yn fwy da i fe? Wel, dygor fel ges i hwn yn ymriodas go iawn i. Dwi'n cofio nôl i fi. Dwi'n fe wir? Do. Strwdel. Mae hwnna'n ei bach o waniaeth, ynddo fe? Odi.